sous le fouet sanglant des âpres destinées. Du terrestre chemin j'ai franchi la moitié, et j'atteins le sommet des viriles années, que du temps nos jours mesure la pitié. Puis monté jusqu'ici, bientôt je vais descendre, traînant des jours vécus le néant et le bruit, à l'éternel bûcher portant mon lot de cendres, et ma part d'âme errante au souffle de la nuit. De mon double horizon le voile à mes yeux tombe, enveloppant mon sort d'un regard triste et sûr. Déjà loin du berceau, déjà près de la tombe, j'en mesure la route égale sous l'azur. Mais avant d'affronter le sentier qui s'incline, vers l'ombre où tout s'efface et qui n'a plus de fleurs, je veux compter encore, debout sur la colline, du voyage passé, les biens et les douleurs. Attarder mon esprit au vol des derniers rêves, guetter, dans l'air, l'écho furtif des chères voix, regarder du ciel d'or tomber les heures brèves et pleurer, un instant, les larmes d'autrefois. Voici la maison calme aux murailles fleuries, où du premier foyer j'ai connu la douceur, où j'appris le sourire à des lèvres chéries, où mes parents vivaient, où grandissait ma sœur. Pensive et par la mort, avant l'heure, touchée, ma mère y promenait un regard soucieux, et, comme un lit d'argent, sur nos têtes penchées, les baignait de rosée en nous parlant des cieux. Mon père, un des élus que la justice affame, plein du deuil à venir en cacher le linceul, mais gardait dans son cœur des tendresses de femme, pour le jour où sur nous il allait veiller seul. Et tous deux étaient doux, nous protégeant ensemble, que celui qui resta sut remplacer l'absent, qu'ils ont bien mérité le tombeau qui rassemble, dans l'éternelle paix où le juste descend. Ô vous qui de nos jours avez tendu la trame, hôtes dont la tendresse emplissait la maison, ouvriers de l'argile où se pétrit notre âme, vous seuls, vous nous aimez d'un cœur sans trahison. Dans la lumière jaune et tremblante des cierges, sous le brouillard d'encens qui fait les heures plus lourds, entre les piliers blancs passe le cœur des vierges, après le prêtre d'or et le dais de velours. Ils suivent, en chantant, leur route où rien ne bouge. L'orgue gémit, lointain comme un souffle du soir, et la clochette teinte aux doigts de l'enfant rouge, inclinant tous les fronts sous le large ostensoir. Devant le faux soleil où rayonnait l'hostie, j'ai prié, tout enfant, et j'ai baisé la croix. Dans mon cœur, d'où la foi chrétienne est partie, j'ai gardé la fierté de servir qui je crois. Ouais, j'ai cru jusqu'au jour où la science amère me vint d'avoir prié sous d'injustes douleurs. Bien avant la raison, dans son linceul, ma mère, sur le néant des dieux, ouvrit mes yeux en pleurs. Pourtant, je te revois, pieux et sans colère. Église dont les seuils ont oublié mes pas. Et, si je ne crois plus à ton Dieu tutélaire, d'avoir rêvé du ciel, je ne me repens pas.
Je sais encore ton nom, femme qui la première fit tressaillir mon être touché de ta main, et tous tes yeux divins me versant la lumière des calvaires d'amour m'ont appris le chemin. Alors même qu'aux cieux, où l'ombre tend ses toiles, du stellaire printemps s'ouvre la floraison, le vieux pasteur debout sous le champ des étoiles se souvient de Vespère montant à l'horizon. D'autres astres ont lui dans le ciel de ma vie, perçant de flèches d'or l'ombre où dormait mon cœur. Sur ta route de feu bien d'autres t'ont suivi, sans distraire mes yeux de ton éclat vainqueur. Tu parais s'oriente au levant de mes rêves, de l'azurin qui a dissipant les ennuis, et tu m'as pris, avec l'oubli des heures brèves, le néant de ta flamme et la douceur des nuits. Ah, ton premier baiser m'a laissé la morsure, par où, jusqu'à la mort, je sens couler mon sang, et les autres n'ont fait que creuser la blessure, ouverte par ta main cruelle, dans mon flanc. Que fais-tu dans la tombe, ô ma petite amie? Front marqué par la mort d'un inflexible sceau, sous mes baisers en pleurs, pauvre enfant endormi, que j'ai mis au linceul comme dans un berceau. Vers ton cruel déclin par un rêve guidé, portant dans tes yeux clairs des pensées surhumains, dans le chemin des fleurs tu t'étais attardé, et la nuit te surprit des roses dans les mains. Rien de toi ne sembla descendre sous la terre. Tes beaux regards éteints, tes longs cheveux coupés, et je te cherche ailleurs qu'au tertre solitaire où montent les grands lys par l'aurore trempée. Ton âme s'est enfuie avec un frisson d'aile, et ton cœur est fleuri dans les lys des automnes. La mort, comme l'hiver, nous prend des hirondelles, mais pour les ramener, il n'est pas de printemps. Comme une hôte des cieux, je t'avais respecté, et, ne voyant en toi que l'être qu'on défend, à genoux, je t'avais au tombeau disputé. Sans être père, hélas, j'ai perdu mon enfant. Innombrables adieux dont est faite la vie. Les plus durs ne sont pas ceux qu'on dit aux mourants. J'ai vu fuir loin de moi celle que j'ai servie d'un cœur fidèle et doux, comme l'eau des torrents. Avec mes vains espoirs emportant, dans sa course, tous les champs de la rive et tout l'azur des cieux, de mes rêves sacrés d'un trait vidant la source et me laissant meurtri dans l'air silencieux. Je ne la maudis pas. Dans l'ombre tout s'efface, quelque chose en moi, lui, qui d'elle m'est resté. J'ai connu la lumière à l'éclat de sa face, et ses yeux triomphants m'ont appris la clarté. Je lui dois d'avoir fait, dans mon âme rebelle, surgir des autels d'or et brûler des encens, car j'ai conçu les dieux en la voyant si belle, et j'ai de l'infini tenté les voiles puissants. Au vent des jours amers roulés comme le sable, sans merci les destins sous ses pas m'ont jeté. Si tout ne périt pas dans l'homme périssable, j'ai mis dans cet amour ma part d'éternité.
Quand sous les cieux s'ouvrait l'aile de la victoire, dont le vol est si haut qu'on n'en voit plus le sang, quand l'écho nous jetait le nom d'un territoire où la patrie avait posé son pied puissant. Quand, au vent du matin, gonflés comme des voiles, les drapeaux amenaient le vaisseau triomphant, où le nom de la France est écrit en étoiles, et que tout notre amour contre les flots défend. Quand les jours de bataille étaient des jours de fête, semblant, en traits de feu, l'un à l'autre s'unir, et que la grande voix du canon semblait faite pour chanter notre gloire au siècle à venir. Sur le chemin fleuri, quand la foule est perdue, saluait le retour poudreux des escadrons. J'ai senti son ivresse en mon cœur descendu, et mêlait mon haleine au souffle d'éclairant. Aux rumeurs de la ville éclaboussant la plaine, innombrables défis des cœurs audacieux, de que l'orgueil sacré ma poitrine était pleine. Quand tous criaient « La France est grande sous les cieux !» Ô sinistre moisson sur nos plaines couchées, et de quelles semences étaient pleins nos sillons. Ce n'est plus d'épis lourds que la terre est jonchée, et le fer sur nos champs verse les bataillons. Le silence est venu sous le vent des mitrailles, d'une invisible four rasant le sol lointain, et les soldats frappés dorment sans funérailles, n'ayant, pour les pleurer, que les pleurs du matin. Rien n'est resté debout sous le vol des orages, et l'éclair dans la nuit crie un nom vainqueur. Devant tant de détresse et devant tant d'outrage, France, ô mon seul amour, France, mère au grand cœur. Ah, j'ai maudit les temps où tu m'as paru tel que, sur le roc désert, l'antique Niobé, épouvantant la mort de ta plainte immortelle, et pleurant dans la nuit ton dernier fils tombé. J'ai vu sur tes flancs nus et ta gorge meurtrie, comme de rouges fleurs, tes blessures s'ouvrir, et j'ai baisé tes pieds sanglants, ô ma patrie, me sentant mieux ton fils à te voir tant souffrir. Comme d'un lourd creuset rouge encore déflambé, l'or tiède du couchant s'évapore dans l'air, et des heures du jour dans l'océan tombé emportent le bruit grave et doux dans le ciel clair. Pour les enfantements de l'aurore prochaine, la terre se recueille au bord du firmament, et les germes obscurs de la rose et du chêne, dans ses flancs assoupis, montent confusément. Des ferments indomptés la tâche recommence, et des sucres rafraîchis se rouvrent le chemin. La nuit, devant ses pas, égrène la semence de tout ce qui sera la gloire de demain. Ah, cette heure tranquille est une heure sacrée, dont le mystère est fait des secrets éternels, auxquels la mort commande et la vie est livrée, où le souffle s'échange aux êtres fraternels. Sous ces enivrements, que de fois, ô nature, j'ai rêvé de mourir et par un soir d'été, de descendre, à mon tour, ainsi qu'une pâture, au flanc vorace et doux qui m'avait enfanté. Que de printemps lointain,
aux douceurs surannées. En des lilas fleuris de feuillages verts, enchanter le coteau que suit la jeune année, au sortir de la nuit épaisse des hivers. Que de soleils passés, aux menteuses lumières, traversant de fil d'or le réveil de mes yeux, d'une aurore pareille à l'aurore première, ont montré la jeunesse à mes désirs joyeux. Que d'océans d'azur, ô décevant mirage, poussant, comme une écume, aux rives du ciel clair, les nuages poudreux m'ont, après les orages, fait croire l'allégresse éternelle de l'air. Que de chansons d'oiseaux, alors qu'un souffle balance, jetant au vent léger la tendresse des nids, m'ont appris que l'amour a vaincu le silence et réveillé le cœur des serments infinis. Que de fois j'ai rêvé, dans mon âme soumise, qu'une aube et qu'un printemps à jamais radieux faisaient descendre enfin sur nous la paix promise, et réconciliaient les choses et les dieux. Je n'ai pas blasphémé le charme de l'automne, les désenchantements de l'an qui va finir, ni pressé la lenteur de l'heure monotone, courbant chaque espérance au poids d'un souvenir. Je n'ai pas détourné de mes regards moroses le spectacle alangui des tristesses du soir, ni fermé ma poitrine au souffle mort des roses, exhalant leur haleine ainsi qu'un encensoir. Je n'ai pas maudit l'abandon de mes rêves, le rapide déclin de mes jours radieux, le vol désespéré de mes tendresses brèves, ni dérobé ma lèvre au baiser des adieux. Ainsi que des oiseaux dont les ailes blessées font neiger des blancheurs vagues sur le chemin, j'ai laissé vers l'azur tourner mes pensées, et vers leur vain débris étendu ma triste main. Mais rien ne redescend de l'abîme où tout monte. Le ciel est un linceul à l'innombrable pli, et je n'ai, dans mon cœur, rien maudit que la honte, d'y voir mon regret même étouffé sous l'oubli. Épilogue. Flamme sur mon chemin par l'amour allumé, larmes, ruisseau secret de mes yeux descendus. L'air a bu vos fraîcheurs, le ciel vos fumées. Les sables ont comblé vos vestiges perdus. Sur les foyers déserts, j'ai refermé la porte. Sur les bonheurs défunts, j'ai couché le linceul. Rien ne reste de moi que ce qu'en moi j'emporte. Des jours vécus à deux, le poids me courbe seul. Que du monde descendu la muraille se dresse, entre le passé vide et mes regards lassés. Je garde les trésors de virile tendresse, au gouffre des douleurs lentement amassées. Je sais que le prix du sang que mesurent nos veines, la pitié du destin, ce que pèse à nos mains la cendre de nos cœurs, et quelle chose vaine, de poussière et de bruit comble les jours humains. En route, devant moi s'il n'est rien que j'envie, derrière moi du moins ne veille nul remords. En route, connaissant le néant de la vie, d'un pas ferme je puis descendre vers la mort.